Naomon Mate. Choipi, na lungsetna kachan jou nalai dem, ajeh chu numei melhoi tamtah um jongle adei khat um ahin, nahin jo leng chance kanei dem? Dinga kisem la nu chu hile chun ipi ti neihin donbut dem? Chongbem ati. Hello everyone, welcome back to another video. Tuni a hi Q&A nati pen u chu in bol diu tai. Q&A hi atheng tah sei dinga chu emergency tabang a hung kikoi hin na. Post a chu namu diu hin tin, jan ha chu hung kipost in, tuni a hi ajing a hung kibol pai di jeh a chu khat question hung hi tam behseh pon na. Hung tam behseh lou hin tin, achu chu khoh deh poi in ipi le, mipin, ti gollhang ho, ti tau ti gollhang ho, het nom jouse chu hung jao soh kei le kilom na in na comment ho chu, hijeh a chun, Choipi toh Lhingbem hi volleyball kichem hon a tua hin nian deh hon, up bet hon hin na. Tua hi kahung lhun pan u hin le emergency tah a kahin bol diu hin tin. Ama teni jong thanom tah a hin reply hon di hin tin na. Ipi le sei tam lou pan tau tin na. Pan jeng u te question lang in lut tau tin. Khat first question chu B Phuteng. Ama hin ipi question doh ham tile, kei kadoh nom chu ahile, kum ijat jat hi lhon tam chule class ijat asim lhon tam ti hin na. Ipi le, Lhingbem hin sei masa le. Hei, phone chu ve ji tong Lhingbem. Sei te phone. Class. Kum toh class. Kum chu sei masa te. Pila class a chu mi na toh ana doh. Kum ijat nei tam? Kum 15, class 9. Kum 15, class 9 ahi a. Kei 18 vang school kakai ta. Choipi hi. Sei tong ba. Sei kit. Sei ta ko lo. Kei 18, school kakai ta lou. Chu hin, next question lut pai u tin. Abana hi Thangginlen Chongloi kiti in. Kei dinga kisem la nu chu hile chun ipi ti neihin donbut dem? Chongbem atin na. Koi ham Chongbem um poi na, khat amin hon hi, khat hi Lhingbem, khat hi Choipi hin, hoi chi pen asem. Chongbem ati dan hi, Bem ati le, Lhingbem hi sei mai thei hin na. Enge. Bem hin reply yo. Kei dinga kisem la nu hile chun ipi ti neihin donbut dem? Kei dinga kisem la nu. Question ma se. Answer ji um he. An donbut thei lou dan he. Ipi le next question lut pai pai u tin. Question nong ahi na, chi pa hi alhampi a hi, khat video kasem se non le hin, anao teni hung jao se le comment an bol jin na. Ahivanga chu question nong chu hi behseh poi ma hi. Lhingbem is mine atin. Tua hi khat Israel a um hin na ama hi. Ahi khat. Hebrew pao a hung kijih kit in amin chu. Reuben Singson kiti in. Lhingbem is mine. Mai mo tia chu thei lou hin na. Na kihel lou le, na kihel doh lou le chun ka na lou hi ong. Aban chu, khat pai pai u tin, abana question hi Chongneo Haokip. Ken kadoh nom chu hile, hoilai kho ho hi lhon ham? Chu khat. S Phaipijang. S Phaipijang. Okay, anina chu qualification hon het nom e ati na. Qualification ajo a chu an sei tai na. Qualification iti ahile chun ipi ti sei da, class 10 pass, 12 pass ho, BA, MA chai ho tong kilou go in na. Ipi le, ama tin sei bang bang a chu, khat hi class ijat ni ta? 9. Class 9 ahi in, khat hi. Na kai lou vang class ijat na na sim jong? 10. Sei ko. Sei tang ipi ahi chu sei. Okay, chu hin na. Themjilna chan chu chan chu nei hon hi. Athumna hi leiset chunga koi ho hi avet da lhon pen a chule koi ho hi angaisang pen hon am? Ti hi. Ai, ka da ka sei masa. Ne thim a question chu. Ka het. Lhingbem nan sei masa te. Ka nu sei masa, masa te. Leiset chunga koi na vet da pen am, ahilou le koi na ngaisang pen am chu chu sei. Na vet da pen toh na ngaisang pen. Koi ho chu le. Koi ho chu ipi ti um le na vet da ham ti hi chu. eng bol ji o kana. Mi ti sei dam. Alungset na he nai vang mi eng bol tete ding. Ti vang chu thak jat di ti ko na he. Ahi. Chu na, Lhimbem phat tua he. A koi ngaisan pi ha sei lou pia. Ya, koi ngaisan pi. Lunggel he thim ding ni. Acha. Bem nang la. Kei chu na. Ha sei ta, ha sei ta, kijai bi sei lou. Ka hai ta he o. Numei tabanga alunggel he ngai phun si ho na. Aphun a phun si ho na. Abele alungthim si ho, si hen ho ko. Abele ka ngaisang pen ho chu hile. Numei ha thim ji ho ko na. Athumna in chalu tin. Athumna kiti le, a question number 3 hin na ama hin li chan hi question an set hin. Athumna chu leiset chunga, sorry, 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 te. Alina kati, alina hi Kuki sunga ong favorite actor, actress chule kum ijat hi hon tam ati hin. Favorite actor. Lhimbem nan sei masa. Actor le actress. Actor. Kuki sunga, eiho sunga, eiho nam sunga. Albert. Albert. Okay. Actress. Nan. Kei Paudri Gangte. Paudri. Cha. Tile actress le, numei lang. Jenny Kim Gangte. Nang le. Kimi Khongsai. Kimi Khongsai. Okay. Kum ong hi sei u ta long. Tha be, tha be na ga sei hon te. Ga sei tha na khat le. 15. 15 chu nang le. 18. 18. Chapang cha cha hoi, ahi hon na lai in na. Abana chu ka kipah e, donbutna ngah jing is me Chongneo HK from somewhere in Kukiland. Kipa me ga ti na. Kipa me. Chuin tin, next question lut pai u tin. Hoilai ipi school a kai lhon ham chule, I am in life hon jong, please. Sei hi ve. Na. Ipi school a na kai lhon ham ti chu, ipi school a na kai lhon ham. Lhimbem nang school kai lhon. Midland na. Midland. Midland High School. Midland chu hoilai ham. Kaprang. Kaprang na. Kibang lou choi. Midland mama choi pi na kai hin. Ban le, Bem nang aim in life. Na aim in life in sio. Ka sei nu. Na future a ipi nahi nom am. Air hostess. Ei lou le. Ha? Air hostess. Air hostess. Okay. Aim in life chicken ei so ke na. Kei na. Nang le. Volleyball player. Volleyball player. Kei no. Nang aim in life so nal kin. Okay, next question in lut pai u tin. Reuben Singson. Jo apa chu hin. Jo apa. Nanao khat joh joh Israel a hin pui o lulun toh nulam kihi hen. Kare nang question ho ji vang chu. Khat hi chan te te ni ti tabang khat ahi chin na. Israel langa hin pui, ahin pui hin pui lou chu. Ale lang khat a mo, kibang lou ho, kibah lou ji da chu ahi thei lou thil hin na, na sei chu, isanga chu kiha le la nang hung kipui le chun pha jon te. Ti chu kan seipi nom he ago lang. Okay, bana chal pai u tin. Oh boy, akitin. Ipi sei nam khel lou chi, sathi hi ipi dia gong hitam tin. He kha nam, oh boy. Sathi hi ipi dia gong hitam, sathi ti le chun. Chi chu la. Ang niam. Ipi dia na gon hitam, ti chu ga aseo na genthei thu dan. Mi chu alunggel nop lou a, lunggel kipa jing lou le na, gong jing ahin. Ti la chu, kang ka lunggel kipa thei lou cha ka ti. Nge ban chu do bia dau te na, lunggel kipa lou dan he. Neopi Haokip, doma nei lhon, anei lhon le hin sei hon no. Amel hon, akilomo dan dan hon chu, amel hon kikhebet jing e, kum ijat jon hi hon tam. Chutah. Chule, koi chutah jo ham, ti hin na. Chule, insunga ucha mi ijat ni ham, a first pen chin donbut hon in lang, doma nei lhon tam. Lhimbem nan sei o. Ka nei poi. Lhimbem nei lou, ban le, Choipi, Choi. Ka nei. Choipi hin nei te na doma. Golang ho koma chu no vacancy ti ho chu ahi tai. Bana chu, khat, kum chu asei hon te in, chu in skip ing khatin, chule insunga ucha mi ijat ni hon ham. Chipian hi koi nan sei hon dem. Choipi sei. Mi ko. Mi ko. Numei get, pasal khat. Numei get, pasal khat hi ve a. Pasal hi khat seh bou. A start le, ai khat. Koi chu tah jo ham? Ti chu. Koi jo ai na tah jo hon ham? Kei ka tah jo. Choipi hi tah jo na. Ban question. Momoi Haokip. Ken ka doh nom chu ucha mi ja, chong chu seiten. Jinei na dinga kum ijat jat na dei hon am? Jinei na dinga kum ijat jat na dei hon am? Ti na. Kei chun, kei ka dei hi na, 25. 25. Thim bep nang na. Pasal long. Nang. Kei. Jinei na dinga kum ijat jat na dei hon am? 25 mama. 25 mama. Okay. Minlun Toast. Nang toh akilou hon poi ahoi lhon lheh e, ati. Pau me. Mi ma hoi lou chu. Hello, kei hi sei hilou in tin, nu Ngaining joh asei mai thei chan. Nang toh akilou hon poi na, ahoi lhon e ti le chun, nu Ngaining sei a. Tira na ka loi nu iti e. Asei ama hoi pen bou sei lang a. Aban next, Naomun Mate. Choipi na lungsetna ka chan jou nalai dem, ajeh chu numei melhoi tamtah um jongle, adei khat um ahin, na hin jol leng, chance ka nei dem? Lunggil tah a, lunggil tah in hin gel o, kei nao na number jong ka dei e, please. Pina cho cho. Pina cho cho comment a na sei o. Kha lo pe, ana ho chu lo thei lo, min ma ni ji va chu. Comment a na sei le, num na sei hi, guys. Ni jol dan dan ta chu. Na lunggel kive dan ta. Bana hi question, Doungam Jou. Na naote ni bang a melhoi hon val e. Khat beh. Khat beh kichan le ong. IG, phem ai Instagram ti le tena. Instagram in beh hin sei hon le pha ahi. Asei de hon dem. Instagram chu. Nang sei ta. Kim beh nan sei masa pe lo. Ahet thei de da mu. Ni het kit lo nang. Ha jong, ka sei jong le, ha jong he thei hi ve to. Mo sei sei tampi chu. Maria Gangte. Maria Gangte na. Kei a na. Kei a Choino Kuki. Choino Kuki, okay. Ban an lut pai utin. Bana hi Touthang 518 kiti in. Kei a ding hin sei hon o. Na naote ni chu khat pen pen ong doma. Dei, doma nei lo pen. Ai, cho cho skip tau din na. Thamboi 364. Ken ka doh nom chu ahile. Kum ijat lhon tam, kum a an sei hon ta in. Chule doma nei lhon tam, a doma pa min jong het nom me. Khat, Lhingbem hin doma nei pon, Choipin vang anei ta in. Choi, doma pa na sei dam na sei la nang thu chu la. Ka sei le chai chu lai. Sei to. Masang kisei ta Thangjalin. Thangjalin na. Thangjalin alias ipi ham? Dongel ham? Haokip. Okay, chu hi in. Bana hi Caroline Kipgen. Chong chu kum an doh kit hin kibang kit in, hin skip tang katin, Seipu Lunkhel. Kei doh nom chu single or taken in yola, Lhingbem hi. Single. Single. Taken. Ban le. YouTuber lah a hi koi ana ha bet pen na angaisan hon em? YouTuber hai. YouTuber ti le. YouTuber hi tam in nai. Gamdang hi a, eiho sunga sei mai thei na. Koi video hi YouTuber ho hi koi pen hi na vet nom hon am? Na vet jing hon am, na ngaisang hon am? Le ho lun ti. Hei te sei tong o. Ha pe te a me ho. Ngammin te a. Le ho lun te a. Ngammin lun han na. Kei ka ha next pen chu na story ngan ka ngai ji hin. Zotui Chim channel. Ka vet. Okay, Zotui Chim. Chan chu hin question. Um te deu dang um nalai yang. Chan chu hin na. Sei ma banga chu emergency ta banga chu jan ha kan post a tuni a hi kan reply pai pai ji na question tam bia poi, tam bia poi kati banga chu minute 10 lang nei gei man mai thei ahi tan na. Ipi la hun chet in. Mabana detail nahet nom nong leu chun, ipi ha. S Phaipi jang a umna vang ho na hin gollhang hon. Nahet nom uva ahile kidoh tauvin lang. Chichan chu jeng talou deu na. Ipi seinom ham nei hon am? Hon tung a. Nei ga promote hon. Bem hin sia. Nang sei ta. Seinom neo khat. Ko nu sei sa. Nang tin ni sei kiti. Sei o. Nang sei masa tang bala ka sei ta. Ti dan chu ipi lang kai thu ka sei de. Kipa thu, question in bol jeh a kipa thu nasei nom ham ahilou le, ipi lang pang nasei nom ahilou le, Kute ni channel kiti chin nang thu thu ta so chu. Ti bol chu isa. Guys, kipa ve na, na question ho chu anal thei le in. Mabana jong Kute ni channel hi ana support jing uvin lang. Na ha support chan uva chu kei ni nu ka sa de na. Na ha support chan uva chu kimu thei diu he. I kimu tu tu jing diu he na, guys. Chu thim biam chan hin tin, tua hi, tua hi piau neo khat te ga sei te te la na. Sei neo khat te. Sei nom. Kiam question nin bol ho chunga chun kipa thu sei se. Jeng ta. Nge kipa me chan chu dan te bula pana chai jam video ve ho chunga kipa thu kan sei ve ong. Bye bye. Ayong le ong, bye bye. Ayong le ong. See you in the next video.